E sega dina ga. Siga vica wale noqu. Au qai nanuma nodaru la. Au cuva kau masu. Ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki na Mai Voqa. Ena macawa oqo eda na rogoca tiko kina e dua na italanoa ni dua na matasere ka tauyavu sara ga ena loma ni siti levu oqo o Suva. Bula vinaka Koli. Na yacaqu o Saiasi Nabuta. E au turaga ni Vanuatu. Na marama na tinaqu na marama ni Naqarani mai North Rewa. Au vakaitikotiko mai Newtown i Nasinu, e via lima toka se lima vima na maile. Au sucu ga mai, keitou le 10 taucoko na noqu lewe ni matavuvale. E au na kena ikatini. Au vaka mai au gone duadua vaka mai kena peipei. O yau e. Io. Na noqu vanua au sucu kina, au sucu ga mai loma ni koro Newtown. O keimami na gone ni Vanuatu vaka keimami tiko mai Kanukula e dua na gauna makawa. 52 na gone cagilaba keimami qai tokitaki yani Newtown. E solia na matanitu vei keimami. Keimami sa qai mai tu yani koro Newtown. Au sucu mai kea. Au tu voli kea na noqu bula taucoko. Au ka lailai, rau noqu turaga tubutubu e cakacaka tiko vakamatanitu. Neitou na e tu ga i vale. E qaravi keitou tu ga na noqu vuli. Au vuli mai na kalasi dua ki na kalasi walu, dua na koronivuli ga toka ga i Newtown. Na yacana tu o Bishop Kempton Memorial School. Au vuli kea, au sa qai lade na vuli torocake. Na Suva Muslim, gone ya ko se tu i Samabula. Kila Samabula, kila o Ajan Tagaitai, qori, tu i kea li o Suva Muslim. Au vuli kea. A yacova ga na form va, au sa mani sigi vakaoti, sa tu yani noqu vuli. Au sa qai mani veimurimuri tu ga yani, veimurimuri me yacova sa tu na volitaki pepa. Au mai volitaki pepa vakalailai. Oti ya lai lako sara tu vei na masi vava. Na masi vava e, au nanuma de cakacaka, cakacaka ca, e so na tamata vaka e beci keimami tu ga ni keimami dabe tu ga, keimami kerekere tu yani. Sa kerekere ni boro. E se 20 sede dua na vava. A na noqu bula au sa qai mai qarava tu ni kina noqu bula, au sa tu vaqo noqu ta. Au sa cakava mai nomu ka ni vuli, au sa sega ni vinakata mo muria. Au sa qai lako tu ga, au na lai volitaki pepa. Au volitaki pepa, au lai boro vava. Au boro vava tu, au sa qai noqu cakacaka tu ga na veimurimuri. Au veimurimuri tu ya, e vica na cauravou keitou dau masi vava vata. O koya gone turaga ni Solomoni, na yacana o Jese. Io. Sa qai tukuna vaqo o koya me keitou lai rogo na, sa qai lako tu mai kina o Laga ni Rabukawaqa. Ei, o koya a lai laga sere mai via, i Nadera, se i Nadera. Keimami lai vakarorogo. Keimami lako tu, keimami lai vakarorogo, dua na olo levu ni valenilotu mai Nadera. Keimami lai vakarorogo. Keimami suka mai, keimami sa baci mai talanoataka tu na totoka ni laga sere ni turaga o Laga ni Rabukawaqa. Oti ya, ko na bula ga ya, oti ga e tauni tale kei na siga tarava. So na gone keimami sa dau moce vata tu ga dua ga na vale. Ni gone keimami volitaki pepa, keimami tu ga dua na vale. Sa qai lako ga lori ni Fiji Sun se Fiji Times. Tagi ga na sici, pipi, keimami ra. A keimami sa sigi moce mai na neimami vale. Keimami sa vakaitaba ga, e. Keimami sa mai mocemoce vata tu ga e dua na vale. Keimami sa qai dau lako mai. Mai usani mai ya i tauni. Mai volitaki pepa, ni oti volitaki pepa keimami dewa. A lako na susaini. A sa cakacaka sara tu ga ni bula veisiga. Au se bera kina niu vakatavako. Au se bera kina niu gunu yaqona. Se keimami lailai, e. Gone ya i na tauni o Suva se e rua sara tu ga na vanua ga ni masi vava. Ya se tu ga Metropole vata kei keitou na Victoria Arcade. Ya se gauna ya, e. Se gauna ya keimami se dau vuli, keimami se dau boro vava tiko kina. Oti ya, baci dua rogotaki tale mai, ei, tou lako e dua na vanua caka tale, keimami sa caka kina qiriqiri, keimami sa baci lako. O keitou tiko ga ni lalaqa vasusaini. Keimami lako tiko ya, dua tiko na gone ni Solomoni qo o Jese. A me keimami sa qai dau lako vata tu. Keimami lako, keimami lai vakarorogo, keimami lesu mai. Keimami sa baci mai talanoataka, ei, sa butotoka sara ga na lagasere ni o ratou qo, dua na mataveitacini ko ratou na back-taka tiko ga na lala ni Laga ni Rabukawaqa. O ratou Filipe. Keimami qai dau vakamuri iratou tu na, sa keimami lako mai. Io, na bula ni veisiga e sega ni yali. Na veimurimuri ga koya. E dua ga na ka au vakavinavinaka niu sega ni coko tu vei dua na lawa, e. Me vaka me butako se. Na lako sara ga, na lako ga lai volitaki pepa ga vakadodonu. Na lako ga lai masi vava ga. So na gauna ke masi vava na siga, masi vava tale ga na bogi. Dou kele mai dua na waqa. Ia, o cei, vakacava iko? Sa keitou sa na boro vava na bogi. Me rawa wale tu kina so na ka ni vakataunitaga. So na gauna lako yani vale, lai kauta yani so na ka. Lai biu. Kevaka sa vamaqu vua tamaqu, sega ni tarava, iko mo cakava na ka ya, au na cakava. Kevaka au sega ni cakava, iko sa na kila ga na ka dua vei kemuni na gone, kemuni na rubi, e? Kemuni na rubilaki, ni kemuni sega ni vakamuri tu na vosa ni neimami tubutubu. E na ka keimami sa qai cakava tu mai. So na gauna keimami dau caka na soqoni vakamataqali. Mai vanua tiko i Newtown, e ono tu neimami mataqali. E vica tu na mataqali Solomoni, e vica na mataqali Vanuatu. Na noqu mataqali au ni Vanuatu, na mataqali o Merelavo. O Merelavo sa qai tiko o Sadro. I Newtown tiko o Merelavo, o Sadro. Qai tu na kena vo ya na mataqali Solomoni. O Buka, o Bali, o Orobuli, vata kei Wai. E va ya, e rua na Merelavo. Ko na, e na Vanuatu. Ia na gauna nikua, sa levu na dui kaikai na tiko mai Newtown, e. Sa vaka me keimami sa lailai tale tiko yani keimami na lako mai. O yau na noqu tubutubu na tinana mai Sawaieke, mai Gau, noqu tubutubu tamaqu. Na marama na tinana. O koya mai Sawaieke. Koya, o yau dua tale ga na tiki ni noqu dra, e lako tale tiko ga yani i Sawaieke. Na tiki ni noqu dra. Sawaieke. Ya na vanua e lako mai kina na marama na tinaqu, e kunekune tiko koya mai e dua na marama, marama ni Sawaieke. Kau lako mai kina o yau. Da qai vakasamataka kina na vanua sa da lako tu mai kina o koya. Na turaga na tamaqu mai Vanuatu, na turaga na tamana. E ko ra tukuna tu ko na Blackbird, ko ra na lako tu mai, ko ra na mai cakacaka. Na vanua era mai kasa kina ya, kasa mai Lomaiviti, ko lai tu yani kea o koya. Lai vakawati mai kina na tamai tamaqu, na marama ni Sawaieke. Ko kune mai kina ko na kena kawa qo o yau. Au rawa ni tukuna vei iko, au rawa ni kai Vanuatu, au kai Naqarani, au kai Sawaieke tale ga. O yau, e? Io. Sa keitou sa vakamuria tiko mai na vanua keitou lako mai kina, keitou sa kila toka. Sa kila toka, me yaco mai na tiki nikua. Qo sa qai vakanananutaki tiko me dua na gauna me keimami na lesu mada. Me keimami na raica mada na vanua ka lako mai kina, na vanua e lako mai kina na wai ni sucu ni mai noqu ta. Me keitou lako kina, e. Ni baleta kevaka au qai vakasamataka tiko o yau na gauna oqo, sa levu na gauna keitou dau vakamuria tu ga keitou, sa qai vinakata tiko ena dua na gauna. Meu tovolea tu mada ga qo, se ka vakacava mada qo na ka ra dau cakava tu qo na lagasere, na qiriqiri. Au sa kila, e. Ni o yau, sega ni dua neitou kawa e dau qiriqiri. E sega sara mada ga ni dua neitou kawa mai vei tamaqu, mai vei tinaqu e dau qiriqiri. Au sega ni kila se e vu mai vakacava. Sa qai au lomaqu tu, sa qai au sasagataka tiko na noqu gauna taucoko, noqu bula. Dua na siga meu na va tale ga ya vakataki ira o ira na dau qiriqiri. Meu cakava tale ga vaya na ka au cakava. E, taxi, taxi, taxi. Sega sara na taxi. Totoka dina na italanoa da rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Mai Voqa. Dua mada na noda cegu lekaleka. Vakarai taxi tale mada vaqo. E, ovisa. This program is brought to you by Tebs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Looking for quality lumber for your next building project? Look no further. Here at Tabs Investments, we supply Fiji's highest grade of mahogany for all your building needs. With our passionate sales team and friendly technical service, we can help you make the best choice for all your desired projects. Contact us today. Tabs Investments, suppliers of quality Fiji mahogany, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Tomani tale tiko na noda italanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Mai Voqa. Da vakavinavinaka vakalevu vei Tabs Investment ena kena rawa ni vakaleci tiko mai vei keda na italanoa oqo. Kevaka o vaqara kau ni vale, vaqara kau ni yaya ni vale, rawa meda na rai yani vei Tabs Investment. Na gauna au sisi wavoki tiko kina na volitaki pepa kei na masi vava, keitou sa mai veitalanoataka tiko keitou na gauna keitou lai sara veilagani Rabukawaqa. Qai vo tu mai vei au na gauna au se gonevuli, au tale ga au dau cakava na cakacaka qo ni qiriqiri. Au sa qai vakasamataki koya, au sa qai vaqo, ai, na ka e cakava tu na tamata qo lagani, au na cakava. Na turaga qo o Jese, ko na sega ni ko keirau veitavaleni. Sa qai tukuna o koya vei au, vakacava tou fomutaka dua na mataqiriqiri? Ai, tou tovolea mada. Io, vakasamataka ya, vaka ga niu sa kila vaka o yau qo, e. Na yasa ni veitamaqu, na vanua na wai ni sucu, e. E vaka ga nomuni vosa ko e sa walile, sa bau dede. Sa bau dede. Meu qai cakava tale na cakacaka qo. Niu kaya o yau ni sega ni dua na noqu kawa e dau lagasere. Keitou sa qai mani tekivu vakamuri tu mai dua na mataqiriqiri tu mai Newtown, e dua yacana tu na Voqa kei Malaita, era gone Solomoni. Keitou na tavalequ, keitou dau vakamuri iratou tu. Vakamuri iratou tu, sa qai tu, tou sa tekivuna, o koya mai, mai. Keitou sa qai mai tekivuna, mai tekivuna tu yani ya, qai donuya mai e dua na turaga ni valagi. Turaga ni valagi qo e dua na gauna o koya e bau vukei ira sara ga vakalevu o ira na dravudravua tu i Viti dua na gauna ya. Na yaca ni turaga qo Father Kevin Ba. O koya e dau kauwaitaki keimami na gone dau tu i tauni. Keitou dau boro vava, ko dau mai vosa vei keimami. Sa qai rogoca o koya ni keitou dua tiko neitou mataqiriqiri. O koya sa qai volia mai neitou qita. Me yaco sara ga ni keitou lako nona vale. Nona vale koya o qai siro sobu ga ni vaqo i Vatuwaqa Primary. Ko na vica na block lelevu tu i kea. E na dua na vale ko tawa toka. Keimami lai kana, lai moce vei na vanua ya. Sa lai tekivu mai kea na mataqiriqiri qo. Ko keitou sa cakava, sa keitou sa qai vakatara, keitou sa qai vakasaga me yacava na yacana. Sa qai, okay, me sa yacana mada ga na Super Shine, 81 ya. Keitou sa qai mani qiriqiri toka yani. Qiriqiri, vuli sere, na sere keitou vulica. E sega ni levu na matasere qo e se laga tiko me yaco mai nikua. E rua beka na sere laga tu o Jale Mareau. Keitou sega ni kila e lako vakacava i kea. A laga tu o Jale Mareau. Sa qai vica na sere se tu ga qo vei keitou, na sere sara ga mai na koro. Ko keitou sa qai nanuma tiko keitou me keitou na katona. Keitou sa qai katona na neitou sere qo na Super Shine 81. Na Super Shine 81 keitou sa katona, gauna keitou sa katoni kina, keitou katoni vei dua na vanua ni recording qo na audio. Ko na audio recording. Ya na veivosaki tiko ga ni turaga qo Jese na tavalequ qo. Keitou lai katukatoni. E tini na neitou sere. Keitou katukatoni ya, sa qai tekivu me, sa tekivu me kacabote cake tu mai vakamalua na domo ni neitou matasere qo. 81. Keitou sa sureti, sureti. Yaco sara dua na gauna dau caka tu na coro waledi. Na veisivisivi. Na gauna qo kevaka me iko lako tiko vei dua na vanua dau volitaki kei CD, o Prosira. E tiko i kea tara ga vei iratou na ka ni coro waledi, 81. E tiko kina, keitou bu dua toka na matasere, keitou bu tiko tale ga vei na CD ya, keitou bu ka vitu beka ni matasere. Ya gona ya se kalai, au se ka vaka nomudou vosa, se akite, au se akite, au se akite, au se akite, au. Keitou sa qai mai lagasere wavoki tu yani, keitou sureti mai ka, keitou sureti mai ka, keitou sureti mai ka. Lakolako toka ga ya, ko na turaga qo, o Father Kevin Ba, qai koto mai vei keitou e dua saka na set ni ka livaliva. Sa qai tukuna o koya, nomudou ka livaliva qo. Ko na tavalequ o Jese qai kila o koya ni keitou sega tu ni kila na ka vakalivaliva. Na Super Shine 81, o yau, dua na turaga na noqu momo o Joji Viriabai. Koya dau play tiko vei keitou gona o Jale. Vata kei Jese Alexio. O Jese Alexio ko qai lako Solomoni. O iratou kece qo ratou sa mate kece. A qai vo tadua sara tu ga qo o yau ko na Super Shine 81. Ko lako tiko mai ya me yaco mai nikua. Sa keitou sa lako tiko mai gona ya, sa lai volitaki na neitou CD, keitou sega ni kila na kena ilavo e lako i vei. Sa qai kauta tale mai na qiriqiri, a qai tukuna vaqo o koya, vei kena kevila, keitou sega tu ni kila na kena vakavakayagataki. Ko qai kauta. Nona kauta koya na yani qiriqiri qo, au qai rogoca ga i muri, de dina beka se sega, tu vaqo ratou qai tauvi mai kina o ratou na Gypsy. Ratou qai tauvutaka mai o ratou vei na yani qiriqiri ya. Yaco tiko mai na gauna me sa biuti keitou o Jese sa lako. Ratou sa lako kece ratou na kena vo. Au sa qai mai tu taudua tu yani o yau. Au sa qai mai sega tu yani qiriqiri. Me yacova na 86. Ko qase vei au ko talatala ni lotu church. Ko sa qai lesi i Nadi. Na yaca ni ko qase vei au o Father Wame Tuidama. Ko sa mani lesi i Nadi, o yau qo mo neitou lewe ni matavuvale. Au sa qai muri tu, au sa qai tu ga ni vei koya ni sa mate noqu tubutubu taucoko, noqu tubutubu ruarua, o ratou na ganequ, o ratou tiko sa divawati. Au sa qai tu, au sa qai dau sala muri ratou tu ga. Lako i Lautoka, lako i Nadi, tu mai Nadi, keitou qai sota kei dua na tavalequ. Tavalequ o turaga ni Wailoku. Qo e Liki Tuwai, o tamana ko dau taqita mai Wailoku. Lako mai ko tu soke vei. Oi, tavale, ni lako yani Musket Cove, tou lai sigidrigi tu. Au kaya, au kaya qo se bera vakadua ni tovolea. Qai vakabibi ni ra caka tu na kai valagi. Koya au se bera sara ga vakadua ni raica, vavalagi mada ga sa qai yawa sara. Ke vosa vakaviti ga io mai. Qori neitou. Se vaka-Pidgin English, qori keitou sa qai kila sara tu vavinaka. Keitou sa qai mani vaqo vei o toka o qase, vakacava? Ia, vakatoka vei, au sa mani lako. Mani lako ni ke au sa dabe matai mada ga ni siga mo dabe mo qai veiraiyaki. Ko ira na mataqali na sulusulu ra kai valagi a ka segai. Au sega mada na lagasere rawa se sega. Au sa qai mani ia na lagasere. Au sa lagasere rawa matai ni macawa. Karua sa lai dua na vula. Sa so na kai valagi era mai kerekere. Iko rawa ni lagata na sere ka, na sere ni Tom Jones, nodratou na Eagles, nodratou na Beatles. A qai matai na ka caka, a qai vaqarai mada ga na sere, vaqarai. A se bera kina ko na ka gona qo, na YouTube gona qo, e. Ko na mataqali sere CD makawa, era dau kauta tu mai. You can play this song. Keitou sa qai kauta na tape, rewind. Sa keitou qai mai lagata. Sa lai matai, karua, katolu, sa au sa qai vakila o yau ni tiko vei au na ka, ka au a dau rogoca wavoki tu na lagasere. Au kaya sega. Na ka e tiko qo vei au, au rawa ni tackle-taka na domo tu qo vei au vei ira kece. Ko qo, ko qo, ko qo. Ko qo e leqa kina, o leqa mada ga kina o iko Koli. O leqa, ko qo. Ko na mataqali domo ya, au sa qai cakava. Au rawa ni veisautaka so na tone ni domo me vakataki sara ga ko ra sa ko lagalaga tiko vei na ka ni CD ya, ko vavalagi. Au sa qai lagasere. Au lagasere. Au sa qai ira kece na veimatasere kece tu na vuravura qo, au sa qai tara na mataqali itovo ni lagasere era dau vakayacora. Sa rauta, e? Lagata na veimataqali sere vavalagi. Domo tu qo sa dua tani. Sa rauta me ratou co mai Taveuni. Da vakavinavinaka vakalevu vei Tabs Investment ena kena rawa ni vakaleci tu mai vei keda na italanoa oqo. Da rai tu mada ga oqo. Oqo e dua sara ga na nodratou cakacaka ni liga mai Tabs Investment. Io, vei Tusai, ni tou sa veitauri mai Taveuni. Io, me tou kila tiko. Tou sa kaci ga. Mai, mai. This program is brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Isa, totoka dina na italanoa eda mai rogoca tiko ena wase ni gauna na vorata oqo na Mai Voqa. Da ra rogo toka na italanoa, da qai vakasamataka na taledi dau tu vei keda. So na gauna da dau via beca toka, e. Tu na itavi eda qarava. Io, sa dui tu tale ga na taledi, na isolisoli tu vei keda. Ia sa qai vo ga vei keda meda tekivuna na matanikalawa. Tomani tale mada vei keda na noda italanoa. Koli, ko na noqu sa lagasere tu mai na otela ya. Na matasere cava ga mai valagi, na Bee Gees, o Bryan Adams, na Eagles, ira kece ya, na domo kece ko tu vei ira, vei gauna qo vei au, sa tu qo vei gauna qo. Au qai dau vakasamataki laga yani Rabukawaqa. Sega. Au dau vakamuri iko, sega, na domo cava tu, au domo tu qo vei au. Na domo tu vei au, tu sa ko na kena kalo, ko sa kena domo lailai sara i ra, ke vaqereqere cake, se vei tale. Sa tu qo vei au na domo ya. Na gauna sara ga kedaru veitalanoa tiko kina qo. Au ke lagasere qo vei iko tagi. Mo kila vinaka sa tiko qo vei iko nikua. E? Au qai tukuna vei iko, na gauna qo, au sa qai vakasamataka tu au na gauna au dau cakava tu e liu, e. Dau vakamuri ira tu na dau lagasere. Io na ka e tu sara tu ga qo vei au. Ko e tu qo vei au, au mada ga au sega tale ni wilika tale dau tale dau lagasere tale tu ga i Viti. Vakaviti, se vakavavalagi. Au vakasamataka na 2021 qo, na karua ni siga. E dua ga na neitou lako tu ga mai Sigidrigi ga, lako mai na luvequ o Biu, a kaya vaqo, au vaqo vua, luvequ, ni ko rogoca kina ko na sere vavalagi. Ko na neitou lamawa ga ya vakalailai, lamawa ga. Vica ga na sere vavalagi keitou lagata, ko biuta i tuba. Na vakavinavinaka vata kei na like sa qai sa sigi tarai rawa. Au sa qai vakaso, vakananuma lesu na neitou matasere ra, ko na Super Shine 81. Keitou a lewena tu mai, keitou lewe vica. Tavalequ o Jese, keitou na Susaini. Kei na neitou kava ni kasete na gauna ya, dua na marama e butu vaqo vavava, e lako sota me vaka na Super Shine, na Super Shine, na boro vava, na Shine. Sa qai nanuma, isa, kena ibalebale ko na yaca ni matasere ga ya me sota yavu kina. Ko na Super Shine 21 ko sa lako tiko na gauna oqo. Ko ratou na lagasere tiko na gauna oqo, e rua tiko na vugoqu. O Vilive, o Vilive vata kei tamana. Vilive Ciriawa vata kei Viliame. O rau oqo rau veitacini, rau gone ni Ra. Vata kei dua na makubuqu, o Jimi, o Jimi Vauqari, ko dau lead vei keitou, dua na vugoqu ko dau base tiko vei keitou. Au sa tukuna ga vei iratou, keitou sa katokatoni qo me keitou sa cicivaka na matasere qo. Qo na neitou sere ni Super Shine ko Ka Makawa, ko sa yali tu yani, keitou sa na vakarau katokatoni qo. Me sa dua na neitou record o keitou, me keitou vakavoutaka na sere makawa. Me keitou, au na qai veivukica wale ga so na kena ilagalaga. Me rawa ni vaka me rawa ni lauti iko yani. Na lagalaga me keitou cakava, me lauti iko. Me sa oti mai ko na lagalaga makawa, e. Me so keitou vukica. Baleta na domo sa tu qo vei au. Au rawa ni vulica tale so tale na domo tale vei keitou na gone qo. Au tukuna vei iratou, dou kakua ni dou vakamaomaotaka tu na domo qori. Dua na gone vei keitou qo, ko tiko vei na National Youth Band. O Vilivi, ko lagalaga tiko. Io, au sa tukuna vaqo va, kakua ni vakamaomaotaka na talent tiko qori. Vei iratou kece ya, gauna qo keitou sa qiriqiri tiko, keitou sa practice tiko, sa vica tale na sere tale keitou sa vinakata me keitou lagata, ka me keitou na vola. Io, na gauna qo, na matasere keitou sa laka na Super Shine 21, e sa rogo, gauna qo, Viti kei na veivanua tani. Keitou sa kila tiko keitou ni dua na vanua keitou na yacova, me vaka na neitou gagadre. Na vanua me keitou na yacova, me vakataki ira tale ga ko ra sa yacova tu o ira tamata rogo ni dau lagasere. Ia na noqu vakasala, se noqu vakasala beka vei ira na dau lagasere. Kerekere. Na domo tu qo vei au, tu tale tu ga qori vei iko. Kua ni o vinakata vakadua sara mo iko vakatu vaka, ai, o kaya e domo vinaka, kua. Kua ni guilecavi iko, o iko e dua na ka talei. Solisoli tu qori vei iko, solisoli lagasere, biuta mai me rogoca vuravura. Ni ko na vunitaki iko, vuravura sega ni kilai iko. Vakataki au nikua, Koli, nikua Koli, o yau vuravura sa kilai au nikua. E koya au vinakata mo tukuna vei ira na dau lagasere. Kakua ni ko buroga, o iko sa buroga na domomu, kua. Biuti iko, me raici iko, ka kilai iko tale ga o vuravura ena domo ko tu qori vei iko. Vaka ko sa kila tu qo o yau na gauna qo, ko sa tubera tu kina qo na noqu matasere, na Super Shine 21. Kevaka dou vinakati keitou, mai. Iko Koli, kaya tiko mai ko manager vei keitou. Keitou sa oca na waraki iko. O qai dro vei keitou. Tekivu qo laka ni ko tu wale mo dro. Ni ko sa vei manager, manager taki keitou. Me rogoca tiko, me rogoca tiko luvequ bia, ni ko sa manager. Sa donu ya, io mo kila vinaka tiko ni ko Koli. Iko sa neitou manager, ko ni tovolea mo dro taki keitou. Oops, e, ko dusi. Ko dusi. O iko vata kei nomu san, drau rogoca. Ka ga sa tukuna vei kemudrau drau cakava, drau rogoca. Drau cakava. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa rogorogo vinaka da mai rogo tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Mai Voqa. Na oti qo, da na qai rogo tale tiko e dua na nodratou sere. Na maka tale tiko ga ena macawa ka tu mai. Da na rogo tiko kina e dua tale na nona italanoa e dua na dau lagasere rogo ena noda Viti. Kakua ni guilecava, daramaka tiko na itataqomaki ni gusuda kei na ucuda, sa vata tiko na liga ena wai kei na sovu ena veiminiti. Me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Look like it's over. You knew I couldn't stay. She's coming home today. We had a good thing, I'll miss your little love. Why must you look at me that way? And it's over. I said, eyes turn the other way. I don't have to see and cry. Sad eyes, you knew there'd come a day when we would have to say goodbye. Try to remember the magic that we shared. In the time of broken heart will mend. I never used you, I knew you really cared. I hate to see it have to end, but it's over. I said, eyes turn the other way. I don't wanna see and cry. Sad eyes, you knew there'd come a day when you'd have to say goodbye. ever used you, you knew I really cared. I hate to see it have to end, but it's over. Ah, sad eyes, turn the other way. I don't have to see her cry. Sad eyes, you knew there'd come a day when we have to say goodbye. Sad eyes, turn the other way. I don't wanna see and cry. Sad eyes, you knew there'd come a day when we have to say goodbye. This program was brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you.